Kuva iyo bazotora mu matora y'2025, ikintu ca mbere na mbere twagomba kubamenyesha ni uko habanje kuba igikorwa cyo kwegeranya abazokora iryo yandikwa. Mu makuru twakuye muri CENI, bakaba batubwira yuko ari abantu barenga 13,000, 15 hafi n'amajana. Tukaba tubamenyesha yuko ingene abo bantu begeranijwe kugira bazokore iryo yandikwa bitaciye mu muco, ntibyaciye mu muco, kuko ubundi uko amategeko abivuga, bivuga yuko abantu bategerezwa kuba bavuye mu mpande zose, baravye ivyiyumviro vya politike, bakaraba ibijanye n'amoko n'ibijanye n'igitsina. Ariko rero iyegeranwa ry'abantu bakoze iyandikwa ryakozwe uwo muco ata muco urimo. Mbere ivyo twumvise ibivugwa, hafi abariko barakora iryo, bakoze iryo yandikwa, ngira nka 90% baba bavuye mu mugambwe uri ku butegetsi. Ni ukuvuga yuko imigambwe isanzwe itavuga rumwe na leta, na cane cane umugambwe CNL, ntibashoboye kuronka amahirwe yo gushiramo abantu bayo bashoboye kuja gukora iryo yandikwa, kiretse ko ushobora gusanga kamwe canke akandi kakorokeyemo, mugabo vyagenze uko. Ivyo rero vyarateye amakenga yuko dushobora gusanga ibiharuro bizova mw'iryo yandikwa bishobora kuba bidahumuriza. Rimaze gutangura, utunenge twovuga twagiye turabonekamo twarabonetse, kuko twarabonye yuko ahantu hamwe na hamwe wasanga bishitse nk'umuntu akaza kwandikisha abantu barenga umwe canke barenga babiri, niko kandi atana kimwe bita procuration yaje yitwaje. Niko itegeko rigenga amatora uriravye, ntaco rivuga ku bijanye no kuja kwandikisha uwundi. Mugabo uko bigenda kose, naho ataco ribivugako neza, nta muntu yoja kwandikisha abantu ajanye amakarangamuntu 20, 30, 40. Ivyo rero bica bitera amakenga. Biranavuga yuko hariho n'ahantu baba baranditse bakaba abanyeshuri rushobora kuba rutari rukwije imyaka yo gutora. Ivyo vyose biri mu makenga twabonye n'utunenge twagiye turabona. Twiteze yuko ejo canke hirya y'ejo turiko turagira icegeranyo tuzoshikiriza ku vyerekeye ubunenge twabonye, tubishikirize abo dutegerezwa kubishikiriza, na cane cane umugwi CENI. Havuze kandi yuko tubaje kwiyandikisha Abarundi basanga nk'abatangiye cane kuyitanga ku rugero rushimishije, bakaba bamwe banditswe haje gukoreshwa ingingo zikomakomeye. Mbega ndibaza mu komisiyo ni kubera iki Abarundi berekanye iyo nyifato mu gikorwa, kandi bitari irya mbere mu matora mu kwiyandikisha ibibaye? Ibijanye no kwiyandikisha mu vy'amatora, turagomba tubabwire yuko bwa mbere na mbere ari uburenganzira bw'Umurundi wese kugira ashobore kuja kwiyandikisha azoje mu matora. Hariho n'abigeze kuba bavuga bati: "Mbega ngo ari uburenganzira canke n'itegeko?" Turashobora kuvuga yuko mu bisanzwe ni uburenganzira, ico bita le droit, mugabo bakongera hakaba n'akantu kameze nk'itegeko, ico nokwita le devoir. Ivyo bisigura iki? Ni ukuvuga yuko iyo umunyagihugu aronse uburenganzira mu gihugu runaka, igihugu naco kiba gifise ico kimuronderako. Ni nashatse gutandukanya ico nokwita le droit mu Gifaransa n'ico nokwita ico l'obligation canke le devoir igihugu kirondera k'uwo muntu. Nico gituma rero habonetse Abarundi bitabiriye ico gikorwa kigitangura iyandikwa ryo kugira bazoje mu matora. Tukizera yuko mu bavyitabiriye hakiri kare n'inyankamugayo z'umugambi CNL barimwo, kuko twari twabahamagariye kuja kwiyandikisha kugira bazotore umugambi CNL. Hanyuma mugabo turibaza igituma, nk'uko mwatubajije, hoba harabaye ukutiyandikisha kw'Abarundi babishizemo ishaka ryinshi, kuko nk'uko mubivuze, ku munsi ugira gatatu, ugira kane, ibitigiri vy'abiyandikishije vyari bike, gushika naho abarongoye intwaro bashiramwo inguvu n'amakare kugira abantu baje kwiyandikisha. Jewe ico ni ikintu coba catumye abantu batitabira buno nyene kwiyandikisha, nibaza ko ari utuntu tubiri tuba. Babituma. Mwibuke yuko mu matora yabaye ngaha mu gihugu cacu, na cyane cyane amatora atatu aheruka, novuga itora ryabaye mu 2010, itora ryabaye mu 2015 n'itora ryabaye mu 2020, ni amatora yaranzwe n'utunenge twinshi, aho havuzwe yuko hoba harabayemo n'ubusuma, kuko imigambwe myinshi harimo n'umugambwe CNL warashikirije ibirego muri sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro, uvuga yuko amatora yaranzwe n'ibintu bitameze neza n'ubusuma, kwikeka ubusuma. Ivyo rero biri mu vyoba vyaratumye Abarundi bavuga bati: "Mbega ko tugenda tugatora, hanyuma ibitangazwa tukabona bidasa n'ivyo tuba twatoye, ni ukuvuga wa mwikeko w'ubusuma, ubu ubunya tuba dusubiyeyo gukora yiki atacahindutse? Mbega ubu hoba harabonetse ikindi gishasha cotuma ama ijwi uko rishizwe mu isanduku ariko rizoharurwa?" Ico kintu Abarundi naco babona, ari naco gituma bafise umwiheruro, bavuga bati: "Vyohava biba nka mbere, tukagera tugatora mukagatangazwa ibindi." Ikindi ca kabiri nibaza coba caratumye abantu batagira kwihuta mu kuja kwiyandikisha, bavuga mbere yuko bona bivamwo, burya iyo Umurundi atoye canke umwenegihugu atoye, aba atoye imigambi yizeye yuko iyo migambi izoshirwa mu ngiro. Mu gihe rero iyo migambi yatoye idashizwe mu ngiro, biramuca intege, aramera nk'ufise umutima wo kwihebura, akavuga ati: "None abo twatoye ko ya migambi twabatora batayishyize mu ngiro, ubu hoho twosubirayo, abo tuzotora igihe icerekana yuko imigambi bazodushikiriza bazoyishyira mu ngiro ni ikihe?" Muri rusange rero nibaza yuko Abarundi bamaze kuraba, bakaraba bagacishamwo ijisho abo batoye ku bijanye no gushyira mu ngiro imigambi batoreye, bobona yuko itashizwe mu ngiro. Ariko rero twebwe nk'umugambwe CNL twovuga duti: nibabandanye bagerageza, basubire biyandikishe baje mu matora. Bibaye ngombwa, ako gatima babona ico kibatuma babona bati: "Abo twatoye imigambi bari badushikirije ntiyagiye mu ngiro," batora abandi kugira nabo bagerageze, babarabe yuko imigambi bazoshikiriza izo bazoshira mu ngiro. Ari naco gituma naco mpamagarira inyankamugayo zose aho ziri zitegure yuko imigambi tuzoshikiriza mu matora, abanyagihugu bamaze kutwizera, dutegerezwa kuyishyira mu ngiro kugira abadutoye bahimbarwe, kuko batoye imigambi kandi bashaka yuko yoshirwa mu ngiro. Nibaza yuko utwo tuntu tubiri ari two twaba twaratumye Abarundi batitabira amatora bihuta, kiretse yuko hariho n'ikindi ca gatatu kijanye n'ibibazo n'ubuzima bugenda bugorana muri kino gihugu. Murabona amatora yaje, ibyandiko ryaje, abantu bariko barateragira, bakeneye ibikorwa two mu mirima, bariko bavuye mu byo kwirukanga kurungika abana kw'ishuri, ingwara, udafise uburyo bwo kwivuza, ibi byerekeye uburyo bwo kwiyunguruza, ubuzima buzimvye, n'ivyo vyose biratuma abantu usanga ibi vyo kwiyandikisha vyaje basanzwe bari mu bibazo bibahanze, ukabona yuko ico boshira imbere atari kuja kwiyandikisha, ahubwo bobanza gutorera umuti ivyo bibazo bafise. Tukaba ari nacyo gituma tuvuga yuko umugambwe CNL mu migambi yabo izoshira imbere dutegerezwa kwiyumvira ingene tuzotorera umuti ivyo bibazo bishobora gutuma uno munsi Abarundi, abanyagihugu, imitima yabo idatekana. Dufite ibyo byose, none icyizere mufitiye urutonde baba barakoze ngo bazotora batumva umusiri, uvuga ko uwo ushima ko bwagenze, icyizere bwa museni mufitiye urutonde rwo bazotora ni ikihe? Bwoko bw'iyi kugira ngo urutonde by'ukuri nibwo batabanduka ruzobe rwizewe kandi rwerekana ukuri by'ukuri ko biyandikishije? Ego, CENI ivyo yatangaje yerekanye yuko bageranije n'ibiharuro bari biteze maze kwiyandikisha, bari batubwiye ko biteze hafi miliyoni 6, ubu baratweretse yuko izo miliyoni 6 mbere zarenze. Umuntu akaca yibaza ati kuri rusange ati ryayandikwa ryagenze neza, byaratinze, abantu bagiye kwiyandikisha, ariko haca haba ikibazo ati: "None abo biyandikishije burya vy'ukuri barakwije ivyangombwa?" None muvuze muti dufise icizere ikihe urutonde rwiyandikishije? Ubu unya ico twobashikiriza ni uko, nk'uko itegeko rigenga amatora ritegekanya, urwo rutonde bamaze kugeranya muri CENI bazorumanika. Bamaze kurumanika. Itegeko riratanga uburenganzira ku Murundi wese, na cyane cyane imigambwe ihiganwa, kugenda kuraba ku rutonde, bakaraba yuko abanditswe by'ukuri bari bafite ibyangombwa. Naho rero twiteze yuko nibamara kumanika urwo rutonde, tuzohamagarira inyankamugayo aho hose aho bari, bagende ku mutumba, muri quartier, aho hose hafishije urutonde, barabe yuko abiyandikishije urwo rutonde babazi ari abo ngaho canke bakwije ivyangombwa. Bagasanga handitswe umuntu ataba mu gihugu, umuntu yamaze kwitaba Imana, umuntu adakwije imyaka yo gutora, nk'ibi vyavuzwe yuko handitswe urwaruka rw'abanyeshuri, ivyo byihutirwa bazoca babimenyesha abajejwe iyandikwa, tumenyeshe CENI, kandi twizera yuko CENI izobikosora. Itabikosoye naho, izobiriko iratwereka yuko iyo turiko turaja hatameze neza, kandi turiko turaja hadahumuriza. Ariko twizere yuko nitwabashikiriza amabenge n'amakosa tuzosanga mw'iyandikwa, bazotegerezwa kuvyumva kugira ngo dutegurire amatora ameze neza, amatora abazoba bagiye mu matora yose bazogenda bafise umutima umwe, kugira ibizova mw'ayo matora bizobe ibiharuro vy'ukuri. Ivyo biharuro vy'ukuri ari navyo bizoca bidushikiriza n'indongozi zemewe kandi zishobora gutwara igihugu, zigenda zitumbereza. Bitagenze uko, CENI yobiciye kubiri n'indahiro yarahiye, kuko barahiye yuko bategerezwa gutunganya amatora, amatora arimwo amahoro, amatora atekanye, amatora ahumuriza bose. Ico turakibitezeko, kandi twizere yuko batwumva kandi bumva n'ivyo Abarundi basaba, bazoshira mu ngiro.